ได้ละ ได้ละ อ่ะ เวลาละ กราบ สาธุ อาจารย์เจ้า Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Arahato sammā bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ no kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho to lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Arahantavarātādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇaṃ samāgatatto bodhesi yo taṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo pāṇinaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ dhammānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sahasmi. Daso va buddho me saro buddho sakā ca vidhātā ca hitassa me buddhassāhaṃ yademi sarīrañjīvitañcidaṃ vandantohaṃ sāmi buddhasseva subodhitaṃ natthi me aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me mānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā buddhe maṃ pakataṃ mayā yaṃ buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Tā Pāṭikaṭṭhādigunayugavasena seyyo yo maggapākāpariññattivimokkhabhedo dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassa nāso va dhammo me sāmikissaro dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me dhammassāhaṃ sarīrañjīvitañcidaṃ vandantohaṃ carissāmi. Dhammasseva sudhammataṃ natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammame vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā me kataṃ mayā yaṃ dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ kālantare harituṃ va me. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Dhammajo supaṭipattiguṇādiyutto yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho sīlādidhammapavarāsayā kāyacitto vandāmahaṃ tamariyānaṃ gaṇaṃ. Susuddhaṃ saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va saṅgho me sāmikissaro saṅgho ghātā ca vidhātā ca hitassa me saṅghassāhaṃ niyyāniko sarīrañjīvitañcidaṃ vandantohaṃ carissāmi. Saṅghassopaṭipannataṃ natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me varaṃ etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me nena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. kāyena vācāya va cetasā vā, kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ຮະ ເຈົ້າເຂົ້າໃຈໜ່ອຍ ມັນຕ້ອງເອົາສຽບລຳໂພງມາຕິດອະ. ເອັນ ສຽບໄມເນີ ສຽບໄມລອຍ ຍົກນຳມາໃກ້ໆ ນີ້. ເອົາສາຍນີ້ສຽບ. Bhummā cāyantu devā jalathalayatātandapāṇā. ใช่ ເອັນ ເຂົ້າໃຈໄໝ? Santike yaṃ munivaravacanaṃ. ເອົາສຽບໃກ້ກັນ ເອົາມາສຽບຕົວນີ້ ນີ້ ຫຼັງນີ້ກະ ກໍພໍສາຍເພິ່ນສຽບໄຫນ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ເປີດຕົວນີ້ຍັງ? ຕົວໜ້າກ່ອນ ເປີດຕົວໜ້າກ່ອນ. ສວດ 14 15 ຄ່ຳ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ໄມ. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ. Yo sannisinno varabodhi ເນນ ເອົາໄວ້ທີ່ເດີມ. Mahantaṃ vijayo ດຶງສາຍນັ້ນອອກໄວ້ທີ່ເດີມ. ເນນ ສຽບ ຖ້າໄມມີໄຫນ ຖ້າເນີ້ຍ ຫຍັງສັກຢ່າງ ມັນມາສຽບນີ້ຫຍັງ ດຶງອອກ ເອົາໄວ້ທີ່ເດີມ ໄວ້ທີ່ເດີມ ມັນຮ້ອນ. ເອົາຫັນໄປທາງໂນ້ນ ເອົາຫັນໄປທາງໂນ້ນ. ເອົາລະ. Samiddhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Namāmi buddhaguṇasaṅgarantaṃ. Namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ. Namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ. Namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānābhigamopayaṃ. Namāmi kammaṭṭhānaṃ kariyaṃ nibbānamabhūtesakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathā yathā mūḷhaṃ yathā akusalaṃ ye mayaṃ buddha dhamma saṅgha kammaṭṭhānā nāyakā cariyā saṅkhātesu pañcasu ratanatanesu atīte vā paccuppane vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā ākasimhā disvā maṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu. Evaṃ paṭikarissāma. Buddhapūjā mahātejā dhammapūjā mahāpaññā saṅghapūjā mahālābhā. Pūjā me pūjā yato buddhe yadi ca sāvake papañcasmiṃ kante tiṇṇe lokapaṭivedhe te tādise pūjā yato nibbute bhaye ñāṇacakkhā puññasaṅkhātuṃ ime tamabbhikkhena ci iminā aggipupphakupphalāca pūjā katvā kammena metteyyo dassanañca labhāmehaṃ yāvānupajjhāte buddho metteyyo pūjito saṃsāre saṃsarantopi pāpāyena amāmihaṃ nibbānapaccayo no niccaṃ anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato paṭhamaṃ yaṃ desesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ sammadeva pavattito tivatthiyaṃ tathāgatā ubho antapaṭipatti ca majjhimā catuddisu ariyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ taṃ dhammaṃ rājena sammāsambodhi ṭhānaṃ iminā visuddhaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantam mase. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ vā sāvatthiyaṃ viharati isipatane migadāye. Āmantesi bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthaṃ yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Te bhikkhave paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā āgatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Asesā virāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ saccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā vijjā udapādi āloko udapādi. ariyasaccaṃ bhikkhave ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ gāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavato brahmacakke bhummā devā manussuṃ etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā kasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā manussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane ye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokā kampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho ko yo, aññāsi vata bho ko yoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ saccamattarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ modavīlocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ sabbaguṇākaro. Hadaye me Anuruddho Sārīputto ca dakkhiṇe, Koṇḍañño pasmiṃ Moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ Ānandarāhulā, Kassapo ca Mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante smiṃ yo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero sāvako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo Aṅgulimālo ca Nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā sesāsīti mahātherā jinorasā jalantā tejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi tuti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ kaṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya kkhaccavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā bhaddo paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva sītassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyā iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca naṃ paṭisallāni yāra me vijjati ajjhātā ca phāsuvihāro cāti. Mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavā yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhā sabbadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สมาธิ ควรแก่เวลา Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ katabbaṃ kammaṃ ehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu. Sattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā muccantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā muccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu muccantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. ครับ จบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūjanīyaṃ mahācetiyaṃ sattānaṃ buddhassa sāsane manoharaṃ sammodanaṃ lokamuni tivissutaṃ. Tampi sirasā sadhu samāhito namāmihaṃ. Iminā mama kāyena sukhito homi nibbhayoti. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi upajjhāyācariye sabbaṃ vandāmi saṅghānaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme yaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ ṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devā dibbe rattindive sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiya caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ vajiracetiyaṃ vandāmi sabbaso. Suvaṇṇacetiyaṃ kesavāṇamaṇḍaluṅgaṃ varaññadhātuṃ nāmantaṃ nāḷāgiriṃ sabrahmapūjitaṃ ahaṃ vandāmi yāva asmiṃ yeva candimā iva thārayampitakā sāsanā niyyānike mokkhapadamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghaṃ paṭhamaṃ upasaṅkamitvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. ขอมีความสุขความเจริญ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกันทุกท่านทุกตนทุกองค์ทุกคนด้วยเทอญ อนุโมทนาสาธุนะ จบแล้วธรรมะเจ็ด ตามสบาย ปีต้องรุ่ม ทำไมเอาเนี่ย เอ๊ะ นั่นมันฮู้เรื่องฮู้ราวด้วยนะ เสียบก็เสียบอันละ ไม้ก็ไปอื่นจักอย่าง เช่าก็มีเนาะ เช่ามีคนเนี่ย ฮะ สาธุ ไปกรวดน้ำ เอาปักใส่ เน้นเก็บไม้ร้อยนี่ด้วยนะ นี่ตัวใหญ่ยกเครื่องนี่พระอาจารย์ อันเนี้ยหนัก เอาสายมันหมวดๆ มัดไว้ ไว้หน้าห้องก็ได้ เออ ไว้ที่ดอกไม้ก็ได้ เอามัดไว้ติดยกฮะ มัดไว้ติดกำฮะ เออ เอานี่ไปเก็บให้หน่อย หายเนี่ย ไม้ลอยไปเก็บ เอาเครื่องเนี่ย มันเก็บอยู่ไหน ไปเก็บอยู่ไหน เก็บอย่างนี้ เก็บเข้าห้องให้เรียบร้อย ฝากเก็บเข้าไว้รวมทีเดียวให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะมาแต่ง จะมาตัดเตียนเลยอะ ถ้ามาตัดมันโละเตียน งั้น แต่งั้นไม้ก็ไปเครื่องครับ เสียบมันก็เสียบแล้ว จะทดสอบไม้ จะไปไม้เนี่ย เออ ไปจัดการแต่งไม้ลอยไม้อย่างที่เรียบร้อยเนอะ มาเสียบแล้วไว้ ไม้ลอยอย่างบ่ดังไอ้ ทันดีครับ จบ จบ เออ เสียบแล้ว โอ้โห ท่านบ่มี มันต้องมาถามอะ เอาเงินที่ไหน โอ้ ลมเย็นดี เนี่ย คนมนุษย์ ความเย็น เอ๊ะ ไฟตอนนี้มืดเนาะ มันหลังคานี่เปลือง โอ้ ลมเย็นดีเจ๊ ลมเย็นดีมากเลย ลมพัดมาเย็นๆ เฉยๆ ไปจุดธูปที่โน่นก็ได้ หน้าพระแม่น่ะ ไปทางนี้ ไปทางนี้ เข้านั่นนะ เข้านั่นนี่มีกิ๊ก เอาทางนี้สิ เออ มันล็อกอ่ะ มันได้เท่านั้นแหละ กรวดน้ำนะ ใครมีน้ำกรวดน้ำ Iminā puññakammena ด้วยเดชเดชะบุญกุศลทั้งหลาย ที่ข้าเจ้าบำเพ็ญมา บุญกิริยาวัตถุสาม บุญกิริยาวัตถุ 10 บุญเนกขัมมบารมี บารมี 30 ทัศ บุญสัมมาทิฏฐิมรรคมีองค์แปด บุญศีลธรรมกรรมฐาน กุศลกรรมทั้งหลาย และกุศลธรรมทั้งหลาย คุณงามความดีทั้งหลาย จงได้ประมวลรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นรองปัจจัย อุดหนุนค้ำชูตามส่งให้ข้าพเจ้าไม่มีดวงตาเห็นธรรม อาสวะกิเลสทั้งหลาย ความชั่วร้ายทั้งหลาย จงหมดไปในกมลสันดานข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญในธรรมสูงๆ ยิ่งไป และที่สมุนสุขสมไปถึง ไปถึงยังผู้ส่งข้าพเจ้าว่าเกิด พ่อเกิดแม่เกิด ท่านผู้ครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ขอรับส่งสุขสม ประเทศหาบรรพชน ผู้มีความรักคุณ ขอญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วได้รับส่งสุขสม เอ่ยชื่อเองนะ ญาติของท่าน ที่ล่วงลับไปแล้ว รวมบิดามารดาพ่อแม่ ขอไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า และญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอมีความสุขความเจริญ เอ่ยชื่อเอง ปัจจยะ สัพพัญญะ สุวรรณเจริญ พรเจริญ สุขเจริญ ปัจจยะ ขอมีความสุขความเจริญ มีเงินทองร่ำรวย ร่ำรวย โชคดี โชคดี เข้าถึงธรรมสูงยิ่งขึ้นไป ขอที่สมุนส่งสมไปถึงครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายของประชา มีพระครูมรธรรมพิยุทธ พระครูวิทูลธรรมครูวิทย์ เจ้าเชื่อมศรี พระมงคลเจ้าแห่งสาร ให้บุญมันมีระลึกในชีวิตเรา บุญพระนพเจ้าเป็นเจ้าธรรมในโอที่กับเจ้าไม่ตัวนี้เกิดพัน ขอให้สู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงขึ้นไป ได้ตลอดถึง อาจารย์รุ่งเรืองบุญยรส ยาธวัฒน์ สันติจันทร์ ครูบาอาจารย์ในที่เชิญอาจารย์ ที่วัดจันทร์ จรอเชียงใหม่ ประเทศอินเดีย ที่ศึกษาปริญญาโทใหญ่ ขอรับส่งสม ขอครูบาอาจารย์ของท่านทั้งหลายได้รับส่งสมด้วยเถิด ที่สมุนส่งสมไปถึง ที่สมุนส่งสมไปถึงยังอดีตเจ้าอาวาส พระภิกษุสงฆ์สามเณร สมเด็จพระสังฆราชโชคบุรี ขอรับส่งสมความสุขความเจริญ พระเจ้าพระเณรทั้งหลาย สู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าสุทธาวาสด้วยเถิด ที่สมุนส่งสมเทวดาโลกนี้ พ่อปู่ขาว พญานาคราช ยาสียาคีขาว ยาคุมพันธ์ ท้าวเวสสุวรรณ ปู่ฤาษีชงนันทนาคราช ขอรับส่งสมสู่พระสุดี แม่ย่านางจอมโลกทั่วโลก มีแม่เทียนทอง มาลีมาลา มาเทพมาทอง ขอรับส่งสมมารักไข่ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงปู่ทอง หลวงปู่บุญ หลวงปู่เสง เสียมะโก ขอสู่สวรรค์สุทธาวาสด้วยเถิด Rukkhatevā ākāsatevā pabbatatevā bhummatevā cātumahārājikā devatā tāvatiṃsā devatā yāmā devā tusitā devatā nimmānaratī devā paranimmitavasavattī devā พระภูมิทุกชั้น อรูปพรหมทุกชั้น ขอให้มีส่วนในบุญของข้าพเจ้าด้วยเถิด ขออานิสงส์บุญส่งสมไปถึงผู้สร้างโลกบุรี บุรีรัมย์ เมืองลาย มหาราช เจ้าสิบโลกราช เจ้ากินนางเมืองแก้ว เมืองสิบเก้า นางเจ้าโลกามหาเทวี นางสุทธิราชเทวี เจ้าสุธรรมราช เจ้าแก้วนรัตน์ และทุกๆพระองค์ เสนามาข้าบริพารทั้งหลายที่สร้างโลกนี้ มาสมัยจารย์ทั้งหลาย ทหารตำรวจตำรวจทั้งหลายที่สร้างวัดของเราทั้งหลาย เขาสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า ขอสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย เปรตอสุรกาย สุรกายทั้งหลาย ขอรับส่วนกุศลด้วยเถิด แล้วอุทิศส่วนบุญพิเศษไปถึง ขอร่ำรวยรวยโชคดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีสูงๆ นี้ขึ้นไปด้วยเถิด ขอถวายเป็นพระราชกุศลล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านเสด็จสวงสวรรคาลัยสูงๆ ยิ่งขึ้นไป ถวายเป็นพระราชกุศลล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 พระราชินี พระพันปีหลวง บรมวงศาวงศ์ทุกๆพระองค์ พระเชษฐาธิบดี และทุกๆองค์ ขอทรงพระเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ประสบนิกรตราบนานเท่านาน ถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพัชรกิติยาภา ของพระองค์พาจงหายจากความประชวร ขอถวายเป็นพระกุศลสมเด็จพระสังฆราชมหาเถรสมาคมทุกรูป พระสังฆาธิการทุกระดับชั้น พระสงฆ์สามเณรทั่วราชอาณาจักร นอกราชอาณาจักร ขอมีแต่ความสุขความเจริญธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสูงยิ่งขึ้นไป ขออุทิศส่วนบุญกุศลไปถึงคณะรัฐบาลผู้บริหารประเทศ กระทรวงทบวง กรมกอง แพทย์หมอพยาบาล ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตำรวจทหาร ตชด แพทย์หมอพยาบาล ทหารที่ทำหน้าที่ปกป้องชายแดนทุกท่านทุกคน ทุกหมู่ทุกเหล่า ทั่วทิศทุกทิศทุกสารทิศรอบประเทศไทย ขอมีแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย และเป็นพิเศษทหารที่เสียชีวิตไป และพลเรือนเสียชีวิตในสงครามเขมร ขอสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงๆ ยิ่งขึ้นไป ขออุทิศส่วนกุศลไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดถึงข้าราชบริพารในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ขอมีอายุมั่นยืนยาว สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง คณะองคมนตรี ประธานองคมนตรี คณะ สส ประธาน สส คณะ สว ประธาน สว คณะฝ่ายค้าน ผู้นำฝ่ายค้าน ทุกท่านทุกคน ข้าผู้จิตอาสาทุกท่าน ขอมีแต่ความสุขความเจริญทุกคนกัน ขอเทวดารักษาท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ แม้ท่านทั้งหลาย เพื่อนเพื่อนทุกคนต้องการที่จะหาผู้หนึ่งผู้ใดจงได้สำเร็จสำเร็จตามความปรารถนาทุกประการ แต่ท้ายที่สุดขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้มีความสุขความเจริญ ขอมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้มีความสุขความเจริญ สันติภาพ สันติสุข อย่าได้ข่มเหงกันเองร้าย อย่าได้ก่อภัยสงคราม และในที่สุดขอข้าพเจ้า และเพื่อนๆทุกคนในห้องนี้ จงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความเจริญ อายุมั่นยืนยาว อยู่ร่มเย็นเป็นสุข Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ ทุกท่านทุกคนได้เทอญ สาธุ จ้ะ พระราม วัดนี้เป็นวัดเดียวนะที่กลางคืน ประตูวัดเราไม่ปิด เดี๋ยวฝรั่งมาทั่วทิศ มาตลอดเลย คนไทย คนฝรั่ง นั่นน่ะ เดี๋ยวเต็มข้างๆ นี่ มาตลอด ยังมีคนมาตลอด นี่ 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 ว่าไง ใครอยู่ในห้องนี้ คุณอัด โอเค คุณอัด คุยกันสองสามคำก็ได้ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องคุณมณินทร์นะ คืนนี้ สำหรับห้องนี้ พรุ่งนี้เช้า ตี 55 ทำวัตรเช้าเหมือนเดิม แล้วก็คุยธรรมะพรุ่งนี้ หลังจากทำวัตรเช้าเสร็จ แต่ตอนนี้ก็ลงละ อ่ะ สวัสดีคุณมณินทร์ วันนี้เปิดห้องนะ วันนี้เรื่อง เรื่องอะไรคะอาจารย์ อะไรนะเมื่อกี้ นมัสการครับอาจารย์ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรงครับ อะไรนะ ทิ้งความผิดหวัง ให้ก้าวต่อไป ทิ้งความผิดหวัง จงสู้ต่อไป ประมาณนี้ ทิ้งความผิดหวัง และ Next forward. ฮะ Next forward. จง ก้าวต่อไป จงทิ้งความผิดหวังและก้าวต่อไป ค่ะ แต่ห้องคุณนินทร์นะ คุณอัด มีเวลาก็เข้าไปนะ ตรงนี้เดี๋ยวหลวงพ่อจะลงแล้ว เดี๋ยวปรับไอ้ดอกไม้ซะหน่อย สาธุครับ ปรับดอกไม้ สาธุ สาธุครับ จ้ะ สวัสดีครับ น้าหนุ่ม หนุ่มน้อย มาเที่ยวหลวงพ่อดิ คิดถึงจังเลย มาดิ บินมาคนเดียวก็ได้ หนุ่มน้อย หนุ่มน้อย นามวล ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียน เรียนให้เก่ง ถ้าได้เกรด 4 ทุกตัวเลย ได้เลย ทุกตัวเลย ได้ไหม เอาเกรด 4 มา ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจได้กี่ตัว ถ้า 15 ตัวก็ได้ทั้งหมดเลย ถ้า 15 ตัวได้ตัวละ 100 เลย โอเค กราบหลวงพ่อแล้ว สาธุ หลวงพ่อไปแล้ว เดี๋ยวขอดอกไม้ สาธุ สาธุ จ้ะ โชคดี เอาละ ขอมีความสุขความเจริญนะ